yettmesxir, bnin taɣubt iḍummen. Ikerkes gma-wen am axir, si zzit n tegnit yeɛman. Ma nnan-ak ṣṣbeḥ axir, tameddit jmeɛ liman. Anta tama ur nenxir, uɣent tkerkas di laman. Anwa i ɣur tenniḍ lxir, ara k-d-ikklen d iẓerman. Ass-a wi yellan bxir, nnig yan yan d iqerman. Gar lelwan n waya xir, d aberkan neɣ d areqman. Fernet, fernet anwa xir, fernet, fernet anwa xir. Yaxi ddunit nettmesxir, ffɣen ijga deg umagraman. Yaxi tagmat nettmesxir, teddam yiɣil s iniɣman. Ccwal si zik nettixir, ttaǧun-aɣ-t-id ileɣman. Xas fell-asen nettixir, d tama-nsen i ɣ-d-isuman. Anda nettaẓ i nettwexxir, teǧǧa-yaɣ tmacint n zzman. Tɛedda tzehher tettcuxxir, tettcerrig adrar aman. Ar deffir-nneɣ d-ttwexxir. Ṭṭfet di ddexxan yeḥman. Gar lelwan n waya xir, d aberkan neɣ d areqman. Fernet, fernet anwa xir, fernet, fernet anwa xir. Ala, slam-ak a Dda Qasi. Yesselmek. Ansi d-tekkiḍ, ay? Ruḥeɣ azɣal-agi, cucfeɣ-d, rnu beddleɣ-d leḥwayeǧ. Ayɣer? I keččini, acu txeddmeḍ dagi? D Muḥend i ttraǧiɣ. Ceggɛeɣ-t ar xalti Werdiya, ad s-d-terr ikerri-nni tenher ṣṣbeḥ-agi weɛma. Atan yeqqim din. I kečč ɛef d Muḥend i tceyyɛeḍ, mačči kečč i iruḥen. Ayɣer d Muḥend i iceggeɛ, mačči nekk i iruḥen? Ah, wellah, armi setḥaɣ ad twaliɣ. Waḥed snat neɣ tlata tikkal i yi-d-tecka fell-as. Zedq-as. Amek? Ad d-issufeɣ lmal-is alamma d taddart, ad ten-yeǧǧ ad ttnemḍaren, netta ad iruḥ ad itturar ddabex. Ah, ini-as, ad iɛass lmal-is, ad iɛass tiɣeṭṭen-is. Fukkent-as iqwiren-is meskint. D tigellilt i tella. Yes i tɛac nettat. Xas d tigellilt, ur tenḥaf, d taḥermit ur d tanifit. Deg wasmi d-tekcem ɣer taddart-nneɣ, leɛmer-is yesli yiwen. D ayagi s tidet. Ilaq ad iɛass lmal-is, tiɣeṭṭen-is. Fukken tiqwiren n lɣaci. Armi dɣa iɛedda tilas i ttɛeggiḍen lɣaci. Bezzaf fell-as. Ssalamu ɛlikum. Ɛeslama a Lbaz. Saḥitu. Slam, lɛeslama a Lbaz. Selmek. Aya lxir. Atan yewweḍ-d Muḥend. Ay, walakin mačči d ikerri ayen i d-izuɣer. D taqefft ayen i d-iwwi. Neɣ ma tqedder-it, terra-yas-t-id ar daxel. Berka, berka. Ikerri di tquffet ur tettawi ara. Nekk ara ttwaliɣ taqefft-inna ad d-tini kra. Allah, Allah! Amek akka? Iceggeɛ-ik ad d-tezzuɣreḍ ikerri, tewwiḍ-aɣ-d taquffet. A tugi ad t-id-terr. Segmi kecmeɣ la nettat d imeṭṭi d ucetki ɣef yeqwiren-is. Aw di taggara, tefka-yi-d taquffet-agi, tenna-k ax awi-yas-tt i Ɛli. Amek? Tenna-yak awi-yas-tt i Ɛli? Acu yellan daxel-is? Ad d-ẓriɣ. Ur ḍalleɣ ara akken ad ḥṣuɣ. Awi-d kan. Ha. Ula d nekk ḥareɣ ad ḥṣuɣ d acu yellan deg-s. Ẓer kan. Ah! Ayho! D aqerru ikerri! Acu n ssiɛqa-yagi? Ur yesɛi allen, ur yesɛi imeẓẓuɣen, ur yesɛi anzaren. Nekk, aḥeqq Rebbi, a wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, aḥeqq Rebbi, ma fehmeɣ tigert. Ur d-teqqim ara kan deg ikerri. Anda llant wallen d imeẓẓuɣen d wanzaren-is? Teẓram, a wen-d-iniɣ, ɣef wakka fehmeɣ, tebɣa a wen-d-tini ad kkseɣ sser d lḥerma d leqder ɣef taddart. Iho. U yerna ad tessusmem. Ara awen-d-teqqar Werdiya Ali, ma yeṣber laẓ ad d-yaweḍ uzɣal. Si leḥya d lhedra yefɣal. Wamag, ata yeffeɣ-d ad icali. Laẓ d aɛeẓẓug. Ara awen-d-teqqar, ay imedɣal, laẓ d aɛeẓẓug d aderɣal. Nnif, ma yella di sɣiḍelli, ass-a d tinzert i yuɣal. Ara awen-d-teqqar Werdiya Ali, nnif, nnif, ur isell, ur ittwali. Ya xir Maziɣ, xas tennuɣliḍ, ad k-id-yessaẓ. Ɛni rwel. Akka i d lbaz, akka i d lbaz meskin. Ihedder kan. D msakit, d nekkni. Wamma lbaz, qlilit tmital-is. Ur nesɛi ara yiwen am netta di taddart. A wen-iniɣ tidet. Wallah ma fehmeɣ tigert. Imi aqerruy-ik yesla, ansi ara k-tɛeddi lefhama? Tili ur tefhimeḍ ara tabrat i k-d-tceggeɛ xalti-k Werdiya. Yessefhem-ik-id lbaz. Ay aytmaten, tewɛer tneḥḥaft, laẓ d aderɣal, u d aɛeẓẓug. A lehdur-nwen cebḥen u mellḥen. Ama d Ɛli, ay yettṛaǧu ikerri-ines. A Waɛmer, ad iruḥ ad iẓemmer neɣ ad inadi zzwayel ara iṣemmer. Ya lukan i ttqasan lɣaci, yal tikkelt ad tt-inher yiwen ikerri-ines, taqeḍɛa-ines tfuk. Nniɣ-awen, kkret, kkret ad nruḥ, ṛṛay ata deg uqerruy-iw. Ihi, anef, anef i Werdiya ad tesseknef. Aḥlil, aḥlil. Iyan, iyan. Efk-iyi-d rebɛa neɣ xemsa tɣawsiwin i tḥemmel tmeṭṭut yakk d tiyaḍ. Efk-iyi-tent-id akken myezwarent. D ayen isehlen. A sidi, merḥum lwaldin tamezwarut. Ad tḥemmel iman-is. Tis snat, ad tḥemmel iman-is. Tis tlata, ad tḥemmel arraw-is. Tis rebɛa, ad tḥemmel yemma-s. Ma d tis xemsa, ad tḥemmel argaz-is, surtout mi yetteddu-yas di lebɣi u yettawi-yas-d ayen teḥwaǧ. Acu tenniḍ? Tura, efk-iyi-d rebɛa neɣ xemsa tɣawsiwin, yak akk d tiyaḍ iḥemmel wergaz. D ayen isehlen. A sidi, merḥum lwaldin tamezwarut, iḥemmel iman-is. Tis snat, iḥemmel idrimen akked leḥkem, akken i ddukulen. Gedha, fell-ak tella. Tis tlata, iḥemmel tameṭṭut-is asmi tecbeḥ. Ɛziɣ terseḍ-d a winna. Ǧaṭak-ini. Tis rebɛa, iḥemmel gma-s asmi yerbeḥ. I tis xemsa? Ha, tis xemsa, ad ak-tt-id-iniɣ. Salam ɛlikum. Wa ɛlikum ssalam. Ɛeslama. Aya, ɛeddi-d, ɛeddi-d. Aya, ɛeddi-d. Acḥal ur k-walaɣ ara a Pičču? D lxir kan. Awah, ad qqimeɣ yid-wen cwiṭ. Awah, ma nḍeḥqeɣ taneggarut. Xas, qqim a Pičču, qqim. Ala, kan gar-aneɣ. Twalaḍ nekk akken i k-nḥemmel. Aya, bdu tura. Ma nɛeǧǧa si tkerkas d win d as-inawi di tmerkas. Weṣṣlet-iyi-d i wakken ur s-teqqarem ara deg uɛrur-nwen neɣ n wayeḍ. Ur d-ttadreɣ ara ismawen. Jamais. Amacahu. Ɣef yiwen n zzman deg yiwet n tmurt. Ur tebɣam ara yid-sen. Ah, a Pityu, ah, dɣa berka timussa, ah. Aw. Yumayna. Eh? Ḥwaǧeɣ amalku. Qesdeɣ yiwen. Yenna-yi-d, ur tesɛiḍ ara zzher. Tura kan i t-yewwi flan. Ah, ayɣer akka la tettaḍsaḍ a Belqa? Ah, yiwet tɣawsa kan i d-mmektiɣ. Ah, kemmel, kemmel tamacahut-ak a Picu. Imi tennam mazal ur d-yekfi ara wawal-is, amerkub yesreɛreɛ deg udaynin. Nniɣ-as, mačči d lḥeqq fell-ak. Amek? Tenniḍ-iyi amerkub yewwi-t flan, netta deg udaynin. Dɣa iṭerwec-d fell-i. Yella d acu ara twalim. Akken s-yenna win n zzman. Imi yuker ḥedṛeɣ, imi yeggul umneɣ. U yerna yenna-yi-d, tumneḍ amerkub teskaddbeḍ-iyi nekkini. Ya Pičču, kemmel, kemmel. Telha tmacahut, kemmel. Iḍelli tameddit, yeqsed-iyi-d ar umrar. Yenna-yi-d, rḍel-iyi-t-id, ad ṣṣaniɣ yessermel. Nniɣ-as, ur tesɛiḍ ara zzher. Wellah ma yestufa. Cuddeɣ-t di lḥiḍ, ɣer lḥiḍ, deg ufrag, fesreɣ fell-as taberkukest. Rniɣ-d ṭṭrib, iruḥ d timuẓerwa. Ayɣer akka tsusem? Kemmel tamacahut. D acu ara d-kemmleɣ? Tfuk. Ini-d tfuk i wakken ad d-naḍ. Ruḥ ad teksem tizit. D kunwi ara yeḍsen fell-i, d nekk ara yeḍsen fell-awen. A Pičču, a Pičču. Acu akka s-txedmem i Pičču? D acu? Ruḥ, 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 qeḍɛit ad ak-id-yeḥku taḥkayt n umerkub d berkukes. Ruḥ, ruḥ. Ula d nekkini kent-ttɛanadeɣ, xas rnut-iyi. Qeḍɛit, qeḍɛit. Aḥlil, aḥlil. Anda akka tekkiḍ aman? A tamɣart-nni daɣen. D acu tt-yuɣen? D iḍarren-is ur k-ɛniɣ. Ah, ya tageswaḥt. Kul tikkelt d acu ara d-ineṭqen deg-s. D ṭṭbib akka i yi-d-yenna. Ǧǧaɣ di leɛnaya-k deg waṭṭan ǧǧaɣ. Qqaren-ak, ttu lhemm ad k-yettu. Nnan-as i yifker, awi zzman-ik ay ifker. Ini-as akka deg wasmi d-nekker. Ansa amarezg-is? Ansa i s-yufan ixef-is i ddunit-agi? Axxam-is yettbabbat, tikli s leɛqel, wanda s-yeɣli yiḍ, ines. Lmeɛna, i weḥdiq yessen i lqim, wa mu unguf, iḥay, hḍer-as laqim. Akka. Tenna d-iteddu Muḥend. Waqila ar ɣur-k i d-yesqenjel. Aya. Anɛam. Ḥwaǧeɣ-k cwiṭ ma ulac uɣilif. La qqim, qqim, d nekk ara iruḥen ad nesru. Ba, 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 i d-yettaf dagi. Aya, bqa ɛla xir. Aya, d-iyad ad teqqimeḍ, iyad. Allah. Ur yessefraḥ ara wudem-ik. D lxir, ncallah. Ahat ara k-id-yasen deg yir meṭṭu. Ur yekfi ara lhemm n tmeɣra, terna tezheṭ-is yelli. Tameɣra? Mačči tameɣra. Ad d-rnuɣ tameṭṭut, ahat ad yethenni uqerruy-iw. Oh, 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 oh. Ah, ya Muḥend, ha? Amek akka, s tidet-ik neɣ ala tmesxireḍ fell-i? Tmesxireɣ? Ḥeqq taɛkurt ara sumteɣ. Ar sya ar taggara n waggur, Ar d ad teddu. Ad as-mleɣ imtanzarin n Malḥa, ma d argaz i tuɣ neɣ d tixti. I warraw-ik, i iḍulan-ik, i medden d acu ara inin? Ur txemmeḍ akk i wayagi? Yiwen ur yi-d-yecqi. Ayɣer? Yella ḥedd i d-yesteqsan fell-i ma gerrzeɣ neɣ xaṭi? Xzu cciṭan a Muḥend, ruḥ xzu cciṭan. Ruḥ ad tzewǧeḍ i mmi-k-nni Belɛid, atan d argaz, Allah ibarek. Atan d Dda Mhenna. Tameṭṭut ma tebda alluy s igenni, rnu-yas-id tameṭṭut, ad teẓreḍ akken ara k-tuɣal d lqaɛa. La, la, nekkini xaṭi. Nekkini yelli-s n Mḥend Mujmaɛ n Ɛli Barakat. Ma d Belɛid, fell-as i d-usiɣ ar ɣur-k. In-as, ma yenna-yak-d ih u yeqbel. Ma yehwa-yas deg yiwen wass ad t-id-nawi. Ah, wallah, ma s-ṣṣayen ihdumen icban wigi. Di leɛnaya Rebbi, ma ur iyi-d-tenniḍ, keččini ddiq yecc-ak, yiwet tmeṭṭut ur as-tezmireḍ ara, tebɣiḍ ad d-ternuḍ tayeḍ. In-as ayen i k-nniɣ, ayen nniḍen yexḍa-k. Aɣbel deg-i. Ma d ddiq, deg wulawen d wallaɣen isebken i yettili. Wacu ɛlih a sidi, ulac iɣilif ad s-iniɣ. I Ṭawes, yella wacu ara s-iniɣ daɣen? Mer am Ṭawes, fell-as i yi-d-tufiḍ zeɛfeɣ. Tiḥdayin, deg wasmi ara d-lalent alma d asmi ara mmtent, iɣeblan-nsent ur teffɣen ara imawlan-nsent. Ayɣer? Tennuɣ nettat d urgaz-is, neɣ amek? Ah, ya lukan ad t-id-mmagreɣ di zzɛaf-agi deg i lliɣ. Ɣef acu i nnuɣen, neɣ ur ak-d-nni ara? Yebɣa ad d-yernu tameṭṭut fell-as, ur iṣeḥḥi, ur yennefḍaḥ. Wellah, wellah, asmi d-tekcem s axxam, la nettat d imeṭṭi meskint. Ya, ihi ɣef annect-a i tzeɛfeḍ. U yernu d acu yellan deg-s ma yella yerna tameṭṭut? Amek, amek? Si zik i la d-heddreɣ. K-ixdeɛ Rebbi a Mhenna. Kkseɣ ara Ṭawes. Argaz-is d amerkanti. Yezmer-as i yelli-k, u yezmer-as i taggara ad d-yernu. Yesɛa ixxamen, mačči am nekkni yečča ddiq, netta yesɛa. Xsara. Xsara fell-ak. Nekk lliɣ ttṛaǧuɣ ad yi-d-tiniḍ, ya ad dduɣ yid-k ad nekkes fell-as sser, ur k-ttiniḍ ad yi-d-qqareḍ, i yesɛa, i yesɛa, i yesɛa. Meɛna tesɛiḍ lḥeqq. Mačči d yelli-k, mačči d tasa-k. Nekkini wellah ar ɣileɣ normal. Isa normal, ah? Yiri-k, yiri-k, lukan d yelli-k ma tqebleḍ ad d-yernu fell-as urgaz-is takna. Ah, ala tagi ur qebbleɣ ara. Twalaḍ, ah? Imi d yelli-inek, la d-qqareḍ ulac fell-as iɣilif, ihi. Ur qebbleɣ ara, xaṭer nekkini d aḥeqqi, d aṣewbi. Neqqar kan cciṭan, cciṭan. Ulac cciṭan nnig umdan. Acu k-yuɣen? Acu n werẓaẓ neɣ izi ad k-yeqqsen akka? Nniɣ-ak-id ur qebbleɣ ara, ur qebbleɣ ara. Ur qebbleɣ win ara d-yernun tameṭṭut ɣef yelli meskint, akken ur qebbleɣ ara ad rnuɣ tameṭṭut nniḍen ɣef yelli-s n medden. Aḥlil, aḥlil.